Ahvel, kahva, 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 ruttu, ruttu, selks. Rahu, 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 rahu. Vaata seda põrsast, raad. Oi, raad. Vaata seda põrsast. 42, ma ka. Vahitus istub suur. Jaa, Taavi ütles õieti, näed, on ju, noh. Ei ole jõudnud veel, praegult just filmime, teeme. 40 kuskil, jah. Kena on põrsas elada. Võtsin, et saite mingi 15 kilo augi. Oh. Oli kuulda. Sõri, türa, ilus pätsul. Jaa. Fire Tiger. No, 41.